Thlacamnak kan nei ta hna lai. Bawipa kan Pathian, a sunglawi tukmi caan ṭha na kan pek chungah a sunglawi tukmi na thawngṭha i hrawm kho ding na kan zaangfahmi cung kan i lawm Bawipa na min kan thangṭhat. Hi na salpa thleng cungah na sunparnak thar lang seh law a hmurka hmangin Bawipa na biatak cu phuan si ṭhan ko seh. Hallelujah ka Pathian, kan dihlak kan herhmi thlarau hnukhlum na biatak cu Bawipa tuzing caan ah thar na kan hrawmh ṭhan rih lai cah le kan dihlak kan taksa kan thlarau kan thinlung caah na kan dawtnak thuk chin kau chin le fiang chin hngalhtertu le nangmah thangṭhat na rian thiang ṭuannak caah Bawipa thazaang thar kan phut ṭhan kho te si ko dingin a thar in thlawn ang chuahpiak ṭhan rih lai caah kan lawm Bawipa na min thangṭhat bu in sunpar nak vialte na sin kan pek a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni Bawipa thangṭhat awk a rami vialte live in rak kan hrawmmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thawn chuah cio hna seh ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah ka lunglawmhnak lunglawmhnak van chim ta kan van duhmi te um. Kan hnulei zarh tiang ka zoh law hika lei PowerPoint le ka lei PowerPoint le LED an hnulei nak mi te kai bet mi te kha nan hmuh lai tiah ka ruah. Khi kan i vei he kan PowerPoint he a chung i um mi te khi a tettan a dih kan ti lai cu nazi thong li tiang a daihmi khi si. Kan Khrihfa kan biakinn he kan ruahnak nakin kan hman ngai te hika he nazi thong li hi cu a theimi nih kan chim tikah kum sarih kum riat cu kan i za lai tiah an rak ruahmi si. Atu hi kan nih kum li nga ah kan ṭheh kan ṭheh le kha ca kan kan hnulei pawl kha rawknak le hi si ka zong hi a pehnak khi rak ṭhat lo caah a thlen na ngah lo i sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i kan Khrihfabu ah chawva in thazaang kem kik lo Bawipa sunparnak caah nan cawl cio hna i cu lakah Pu Ram Lian Sang Sangpui le a nau le pawl hi Pathian nih khuaruahhar in thiamnak khi a pek hna i an van i zuam i a dihlak te hin an kan tuahpiak khawh. Anmah aw ahcun tam taktak khi a dih ding si natein an kan tuahpiak khawh i kan i lawm tinak kan kun beng hna si lo. Si sunparnak ca nun timi cu kha bantuk ka si ko. Kan thiamnak kan hngalhnak vialte zong kha hi Pathian sunparnak le Bawipa ca ti kan rak hman ciomi te kha sunparnak ca nun kan timi hi si. Kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. I tuchun ni ah hin i ruahṭi hna si law tiah ka duhmi cu nun hi Khrih a si ti hi kan tlangtar bantukin i ruahṭi hna si law ti kha thazaang la ding sawm kan duhmi hna si. Bible ca ka hin nganpi in ka tar i kan dihlak tein hmunkhat te kan rel ṭi ta hna lai. Dihlak in rel hna sih. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih si ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuni caan ah hin na rawhrang ka hei ruat lengmang sunparnak ca timi le nun hi zeidah si ti hi ka hei ruat lengmang tawn i a chim zong ka hei chim pah tawn tuni ah chim ṭhan ka duh ko. A hlei khun in thil tampi va ban lem loin olzaang ngai khin Paul nunnak khin nunnak khi cuan tuah si law ti kha sawm kan duhmi hna si. Mithiang Paul cu kan Bible cauk Biakam Thar ah cun cauk uk 13 bak a ṭialmi pa a si i Paul nunnak khi zoh law a temtuar ning le bang cu Bawi Jesuh Khrih nak nak tisa temtuarnak le bang a temtuar deuh la ti awk si. Zeicahtiah Paul an hrem ning le an tuk ning le hremnak le fahnak le harnak a ton ning hi vawlei cungah hin Paul tluk in a temtuarmi an um la lo ti awk a si. A nunnak a dih tiang bak a temtuar takmi pa a si. Hremnak le fahnak le harnak vialte ngaihchiatnak vialte a rak temtuarmi pa a si. Cauk zong aa ṭialmi pa, 13 ṭialmi pa a si. I mah hi Paul nih hin atu i ka relmi Filipi cauk he amah nih cun a hung kan ṭialpiakmi a si. Thong a tlak lio ah a ṭialmi a si. Thong a tlak lio hi kum 50 in kum 60 50 nga hrawnghrang si men lai tiah an zumh pah. Paul hi kum 50 le kum nga hrawng maw 50 nga hrawng maw cu hrawnghrang a um si lio si dawh si. AD 50 60 Paul hi Jesuh chuah nupi a chuakmi si kaw AD 50 60 kar hrawnghrang ah hin Paul hi Nero chan lio ah hin a thi kaw cucaah cun Paul hi kum saupi nung lo. Susupong kum hi kum 50 ma kum 60 hrawng hrang hrawng te lawng a nungmi pa a si. A donghnak lei i atu i hihi Filipi thong a tlak hi a nunnak i a thihnak ai ka tuak si ahcun a donghnak lei bantuk ah khin a hong cang pahmi te hi a hong si. Paul hi a hlan ahcun Paul te chungkhur khar hi mirum an si cu. Paul hi a pa chan pakin mirum mi chungkhur khar an si. Paul hi a pale te chan in Rome citizen sinak a ngei cangmi an si. Paul te chungkhur khar hi milian ngan an si. Ngatlai luklak an si lo an nih hi. Kan van fian ding ah mu. Paul hi Ngunkhuai khawl sawsawh men si lo nih cu. Paul cu an background, an family background, an chungkhur khar dirhmun in mirum, milian ngan, tangka nei, anih ti vemi, zoh vemi chungkhur khar an si. Anmah Judah mi mit i zoh le bang ahcun miphun thiang Benjamin phun, miphun sang, Pathian chiti thuhmi, mi ropui, milian ngan chungkhur khar an si. Cucaah cun Paul cu a hung ṭhang i family a hung ṭhang i Judah biaknak zong a hung i zuam ngaingaimi pa a si i Paul cu biaknak caah a nungmi pa a si. A biaknak Judah mi caah biaknak ah milian ngan mi ropui taktak ah a hung i sermi pa a si i Judah mi ah hin a sang bikmi kan ti lai cu a sang bikmi timi a cung i an thimi hna Sanhedrin group pawl an si le minung 70 an si le 70 chungah cun Paul cu ai tel. Cu hmanh ahcun a member sawh lawng sawh an top leader si hoi. Phundang ka chim si ahcun Judah mi vialte a tingting i a ummi vialte hna lak i top leader bak ah khan ai tel. Phundang i kan chim si ahcun kan GS bantuk khan si hnga. An ni lio ca an GS te bantuk a top leader minung ah khin ai telmi pa a si ti kha Paul background kan zoh tikah van langhter ka duh. Catluk i milian ngan pa mi ṭhawng mi pa kha a si. Fimnak hei a no lio ten a kawl mi a si. Fimnak, thiamnak, hngalhnak vialte a kawl mi pa a si i amah cu a sang taktak mi cawnnak Gamaliel timi cachimtu sayaci pa kuttang a ṭhang i PhD ta ko sih. Cu bantuk bak i a hmawmi pa cawnnak zong a zik a phanmi a si. Rumnak zong a milian ngan a si. Jewish society le Jewish biaknak zong ah an top leader bak ah ai cang ve mi pa a si ti kha Paul tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Milian ngan le miropui mi nih thangṭhat i conglawmhmi pa si cu zeitluk in dek mu mi van ṭha cio kan si lai nan fanu le nan fapa kha kha nan duh piak cio mi hna si ko cu. Atu ah nan duhmi chim cio law ka fanu hi cathiam mi siseh, mi nih upat mi siseh, kan Khrihfabu nih bochan mi siseh, kan khuami nih bochan mi siseh ti ka nan thlacamnak viar si ko cu. Kan thlacamnak viar si cu. Cu dirhmun bak ah top leader ah a phanmi pa a si. Asinain a mak tukmi cu Jesuh Khrih he an i ton hnu cun a nun hnawhchanmi vialte ai thleng. Paul nih Jesuh Khrih he an van i ton hnu bak cun a nun hnawhchanmi vialte ai fia ai thleng dih. Biaknak ca men ah a nung ti lo nih cu. Miphun ca sawsawh men tiang lawng a nungmi si ti lo. A Judah miphun ca men tiang a nungmi a si ti lo. Rumnak ca men tiang lawng a nungmi a si ti lo. Zeiti? Fimnak ca men tiang lawng a nungmi si ti lo. Hihi ca a nung he. Nunnak hi ka ca han zeidah a si hnga ti. Nunnak hi kei ka ca cun Jesuh Khrih bak si ko ee. Te Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kei ka nun hnawhchan cu, ka nun chan taktak cu Khrih bak hi a si ko ti hi Paul nunnak ai thlengmi a si ee ti kha tuni caan ah hin pakhatnak bik ah van langhter ta ka duhmi si. Cucaah Paul nunnak kan zoh tuah lai aw. Paul nunnak kan zoh tuah lai. A pakhatnak bik ah kan hmuh khawhmi cu tunai Bible. Kalati kan zoh tikah Kalati a ngan paruk a hme 38 59 i kan zoh tik a si ahcun Jesuh Khrih vawlei thlah a rak si hi. Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak ṭum hi keimah duhnak tuah ding caah ka rak ṭum lo a ti. Vawlei ca i vawlei cung i Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i ka rak chuah le ka rak rat tikah hin keimah duhmi paoh hei ṭuannak, keimah duhmi paoh hei tuahnak, keimah duhmi paoh hei kawl hei hawlnak le keimah duhning, keimah khuasaknak, keimah ruahnak le keimah duhmi tlamtlinnak caah vawlei cung an ka ra lo a ti. Keimah vawlei cung i ka rak rat thamtham cu Pa duhnak tlinter awk ca ka ra ti. Pathian Fapa Jesuh Khrih Trinity sinak in kan chim sian Pathian bak a simi pa vawlei a rak ratnak hmanh hi amah agenda si loin pa agenda in Pathian sunpar lianngannak ca Khrih sunparnak ca Bawipa lianngannak ca hin vawlei cung i thlah ka sinak le ka ratnak le ka nun hnawhchan le ka ṭuan hnawhchan le ka engkaw a donghnak bik ka kawl cu sunparnak ca dawkaw a si cu ti hi Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi bia hika hmun ah Galati chungah kan hmuhmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Cu ve bantuk thiam sorry Johan chungah kan hmuhmi si. Cu bantuk thiamthiam in hika Galati ca cucaah cun hika hmun ah Paul nih Galati sinah a ṭialmi cu cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo atu he. A hlan ah cun keimah kha ka rak nung ka minung sinah ka rak nung sihmanhsehlaw atu ahcun keimah ka si ti lo. Nihin i a nungmi cu ka chung i a ummi Khrih kha a si cang ee. Cucaah tunai Philippi ngan pakhat a me 21 ah nunnak kan ti lengmang mi life kan ti lengmang mi nunnak kan ti lengmang mi hi zeica hmanh ah a si lo. Khrih ca bak i Bawipa ca i rak nun a si ko ti kha Paul nih a fian mi si. Paul hi thil thil dang ca tampi nung lem lo. A nunnak Khrih ca bak ah nung. Khakha u le nau hna tuni caan ah van chim ta ka duh. Sia kannih hi teh atu a ṭhumi vialte i tuak hnik u law i tuak cio hnik a si la. Nunnak hi Khrih a si na ta kho hnga maw tu ah hin nang teh? John Zathleng ka nunnak cu Khrih a si ko ka ta kho hnga maw? Ti khawh le khawh lo cu si lo atu na nunnak hi van i tuak la na nunnak hi hi bantuk sentence ti si la nunnak hi Khrih si tiah kan ta kho hnga maw u le nau? Kan ta kho men lai lo ko u le nau. Nunnak hi phaisa kawl a si ti zongah timi kan um men lai. Nunnak hi rianṭuan a si chakawl a si timi kan um men lai. Nunnak nunnak hi nuam tein nun a si tiah timi kan um men lai. Nunnak hi fim cawn a si ko timi kan um men lai. Nunnak cu min ṭhat lianngan a si ko tiah timi kan um men lai. U le nau hna kan ti ning aa dang cio men lai tiah ka zumh. A ngaingai takte ti lo ahcun minung hi Pathian nih vawlei a kan ser i vawlei a kan nunter i thaw a kan pek i kan nunmi cu zeicah hmanh a si lo. Khrih sunpar le ngannak ca Bawipa sunparnak ca an Bawipa nih a kan sermi kan si ko. Duhnak tlinter awk bak ah pa sunparnak langhter awk ca bak ah vawlei ah a rak ra bak ko. Kum 30 le kum thum a nung le zeidang thil a tuahmi pakhat hmanh um lo. Khrih sunparnak ca bak ah nung i Paul zong a hon i thleng Jesuh Khrih dawtnak a hon theih a hon pianthar hnu te ko si. A hon pianthar hnu cun a vawlei kha ai dang. A world view ka ti lai maw? A khuaruahnak, a lungput ai thleng. Ai thlengmi cu kei cu ka nunnak hi Khrih ca a si ko ee, sunparnak ca Bawipa ca a si ko ee ti kha Paul nih a chimmi a si ti kha langhter ta ka duh. Life timi nunnak kan timi hi an tahnak cu caan hi a si ve. Time timi caan a si. Ka chim lengmang mi kha na nunnak hi kum zeizat dah na nun timi cu kum in kan tah cu. Kum cu thlan tah su, thla cu zarh in zarh cu ni in ni cu suimilam he suimilam cu second minute in tin tah a si. Nunnak kan timi hi second pakhat nih ai thok. Cucaah cun na caan hi Khrih caah na hmang maw? Na caan hi Bawipa caah na hmang maw? Ti hi nih hin aho caah dah na nun ti ca langhter rua tiah ka ruah. Zarkhat chungah ni sarih a um le nikhat chungah nazi 24 a um le nazi 24 chungah hin nazi 2 le minute 15 pakte ceu khi kan i pum va si kaw. Zarkhat chungah nazi 2 le cheu te si mi te kan i pum va si kaw. U le nau hna, nikhat i nazi 24 chung vialte caan a ummi vialte ah hin na caan hi Bawipa caah zeizat dah na hman? Sunparnak caah zeizat dah na pek? Pathian caah, Pathian ram kauhnak caah Bawipa rian ah ti ah hin caan zeizat dah na pek timi nih hin a langhter ngai. Kan chim lengmang atu lio le bang cu tlangau tam tuk ko. Facebook kau ah hin tlangau lawng te si le tlangau ah hin tor la cheng nan thu. Chinlung media hna ka van zoh la thong khat te hna nan thu. Vaurawng ka van zoh la thong hi thong thum te hna kan thu. Kan huam mi sian thu ding si ko ai hon hi thu hlah ti nak nawl kan neih le kan neih hna le a hmaan tuk e sinain crusade thangang in kan tuah la lai thu ding in kan pathum le pali nih kan i thlah le pakul 30 te nih khin an thu le fiang ko mi cu Kan hna nih hin Pathian bia theih hi a huam tuk ti lem lo. Pathian bia theih khi biapi salam ah a chia tuk ti lem lo. Kan hna nih hin biapi deuh i a chiahmi cu raltuknak, dothlennak a herh lo ka ti bak lo aw tu ah hin mu ka chim duhmi ka hi. Kan hna nih hin a theih duhmi cu thil dang dang pi ka si. Kan caan kan suimilam te hi kan nunnak te hi Khrih ca kan hmang bak lo. U le nau hna a rian ṭuannak cu chim lo, nangmah thazaang laknak ca hmanh ngeih na huam lo. Na thazaang laknak in ai pummi khi Khrih caah ka nung ngai ka temtuarnak ai hrawm tiam a ruat lai ci. Nangmah thazaang laknak ah do na rat ko cu. Na thazaang laknak ca in na ratmi khi a temtuarnak ai hrawm hei ti phun ma ruat lai ci. Nangmah pakhat thazaang laknak hmanh pei a ngeih nai huam lo cu, kai huam lo cu. Ah, si ko lo mai. Paul te pawl in nun hi Khrih an si ti Khrih cai an nun mi khi ai hlak tuk. Rawl ei hmanh a huam lo mi nih cun rian ṭuan cu zeitindah kan ṭuan khawh rih lai? Ka langhter duhmi cu u le nau hna. Kan nunnak hi ruat setsat a si law nun hi Khrih a si ti sa kan i hlat tuk ti bak ah ka ruah. A chimtu keimah thawk in kan dihlak te zong kan si kho men. Cucaah cun Paul zong cu vawlei cung a nun chungah hin mirum le milian ngan vialte a si nain a van i fian taktak dih hnu ah cun zeiti kha hnawmtam ah ka ruah dih hna ee. Vawlei cung chaw le va degree te hna ka ti phun zakip kan rak timi hna hi vawlei cung a biapi bik cemi kan rak ruahmi mi nih rak upatmi innpa thlakthang nih rak cawisanmi a ze a lian ngan tuk na a ropui ko ti rak ruahmi te hna hi zeihmanh an rak si lo caan sau caan rak si lo a ngaingai tak te ti lo ahcun a hmun dingmi cu Khrih lawnglawng a si ti kha a fiang. Cucaah hi thil vialte kan rak buaipimi lemang hi pakhatnak si lo. Nunnak hi aho ca dah a busy lai, aho ca dah a nun lai tiah cun Jesuh Khrih ca lawnglawng a si awk pei rak si hi ti hi Paul nunnak nih a kan cawnpiakmi te kha tuni caan ah van chim ta ka duh si. Cucaah kan nunnak hi Khrih a si ti hi kan hon ti khawh dingmi te Paul nunnak i a kan cawnpiakmi te kha pakhatnak ah chim ka duh si. Pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti sen Filipi a ngan pakhat a hme 17 19 kan zoh tikah cun sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entainak lungthin thiang loin Khrih kong kha an chim i thong i a um chungah hin harnak nih chuahhnawh chin lengmang seh ti duhnak in an chim. Paul cakuat khi va zoh u law a cawnpiaknak an soi tuk cu Paul hi. Paul cawnpiaknak khi daw cawnpiaknak hmaan lo Paul nih an soi tuk cu, an doh tuk cu, an ṭhuat tuk cu. Paul nih biatak a ṭan ruangah hin zeiti ka miphun zong nih an ka huat ti. Ka u ka nau ka miphun hawi vialte ka Judah mi hawi mi vialte zong nih an ka ṭhuat le an ka rem lo le an ka doh dih a ti. An ka phom a ti cu. Hika chimmi le bang cu zoh hmanh u. Thong a um chungah hin va cei seh, va har seh, fak chin lengmang in va tuar seh ti ah hin an ka duh a ti. A kal cianak Khrihfabu thawngṭha a rak chimnak Khrihfabu te hna nih hin a kal hnu ah evangelist thar pawl an rak lut le nizan ti ni a rak rami pa pawl cawnpiaknak ah hmaan lo ti an rak ti le an rak doh, an rak thah deng, a phungchimmi vialte an rak phalhpiak dih, an rak den. Hika zawn ah Paul nih a timi cu zei a si? Zeihmanh a poi lo a ti. Khrih kong chim a si poah ahcun kaa lawm ko ee. Tinhmi ṭha in a si zongah, tinhmi chian a si zongah ti ko ahcun soiselnak le thangchiatnak le dohdelnak le ṭhuatnak vialte hi cu a poi lo ki in khawh ṭhiamṭhiam ko ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul nih nun hi Khrih a si ti a fian tikah khin Jesuh Khrih ca i ka nun ko ahcun sunparnak ca i ka nun ko ahcun mi nih na piangthar lawng ka ti zong le poi hlah, mi nih na cawnpiaknak man lawng ka ti zong le poi hlah, mi nih na daithlang ka ti zong le poi hlah, mi nih santlai lo pa mi hrokhrol pa ka ti zong le poi hlah, mi nih na thiam lo ka ti zong le poi hlah. Khrih ca a si popo ahcun timh ciammam tein an ka phomh zongah ruah bak lo pi in ka phomh sual zongah poi bak hlah. Khrih caah cun kan hung ṭhiam ṭhiam lai ti. Cucu Paul nunnak i duh a nun tuknak cu si. Minung tampi cu keimah lila zong ka si ko. Van i khawnden sual hmanh ah kan tha chia tawn caw u le nau hna minung kan si ve caah mu kan mawh ve lo ee. Sihmanhsehlaw Paul nih cun khawnden sual zong a poi hlah ti, khawn hramhram zong a poi hlah ti. Khrih sunparnak ca a si ahcun ka ṭuan ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Kai zuam ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Kai pumpe ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Harnak ka ton zong ah kai pumpe ṭhiamṭhiam lai ti. Zeicah ka rianhmi hi minung a si lo. Ka rianhmi hna hi kan leader pawl ca si lo. Ka tuah hnawhchanmi hi CEBC pastor ca zong ah si lo. Ka tuah hnawhchanmi taktak ka nun hnawhchan chanmi le hla ka cawn lengmang mi le headset maw te volunteer kai pek lengmang mi le biakinn ka ṭam lengmang mi le hawi theih lo te an hulei te headset le maw tiah hi sound system ka rak tlaih mi le hohmanh nih hngal lo in rawl ka rak ul lengmang mi le hohmanh nih hngal lo in sang le zawl te ama ministry te ah maw mizaw mifak ma bawipa caah tiah ka kal lengmang mi le ahohmanh nih ka peknak ka thawhlawm hi an theih lo zong hmanh ah poi bak hlah. Zeiti an ka ti sual zong ah poi hlah, an ka ti hramhram zong ah poi hlah, an ka ngiar zong ah poi hlah, an ka ṭhuat zong ah poi hlah. Khrih ca si ko ahcun kai lawm ṭhiamṭhiam. Ka ngol nain sai lai lo ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi si u le nau hna. Cute cu nan thazaang si ve seh law ti ka duh ngaite. Cute cu kan thazaang si ve seh law ti ka duh ngaite. Minung cu kan i zoh tikah hin tha hna van kan pek ah kan tha tho ve tawn ko ee. Sinain than van kan pek lawng kan soisel tikah kan tha a chia tawn. Minung aw aan ah si loin ka tuah hnawhchanmi Khrih dakaw a si cu, ka ṭuan hnawhchanmi hi Khrih sunparnak ca dawh a si cu ti kan fian a si ahcun zei bantuk dirhmun hmanh ah hin tluril loin a kan tunmer khawh lai ti hi Paul nunnak in hihi a kan cawnpiakmi hi pahnihnak ah chim ka duh mi si. Ka chim cang kha a pakhatnak cu nun hi Khrih a si ti kha a fiang i pahnihnak cu nun hi Khrih a si caah soiseltu ka nun hnawhchan le ka ṭuan hnawhchan hi Khrih ca a si ko ah cu nih cun a ka ngolter lai lo, ka tha ka chiatter lai lo, a ka tlukrilhter lai lo ti hi Paul i nun Khrih timi chungah a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. Pathumnak hi a cafang fe ngai, hme ngai le a rel nan i harh lai, keimah lawng ka rel tuah lai, nan duh le rak zoh ve u law. A pathumnak cu Khrih caah nun cu Khrih tem in i hrawm a si. Paul nunnak kan hmuh khawh si. Paul nih nun hi Khrih a si a ti ahhin video TV zoh pah lok lak a chimmi si lo ee. Paul nih nun hi Khrih a si ti i kehlei kap i barbecue i tlaih i orhlei kap i khuk i tlaih i video piah pa i zoh pa i a chimmi bia si lo. Thong inn ah a um. Thong an thlak, taza an cuai. Ka thi te lai, an ka thah lai ti a fiang tuk. Nero nih hin ti, Rom siangpahrang pa Nero nih hin Khrihfa mi pawl hi mi hrokhrol Jerusalem temple a khangmi pawl an si tiah a puh hna cu. A puh hna le Khrihfa mi vialte hi hetchet le maw tiah an dum hna le an tlaih hna le zeitin tuah hna, an thah hna. An hngawng an tan hna, sahrang an sehter hna, mei ah an khangh hna. Cucaah kha lio chan i nun hi Khrih a si. To live is Christ timi nun hi Khrih a si. Jesuh Khrih zultu ka si ti cu thih he khat nan van fiang thiam dak maw? Atu bantuk i pulpit cung i hika i hrawkhrang i a him tuknak ahohmanh nih zeihmanh ti ti lonak security hna nih an kan cong dih i misual pawl hna an ra sual la ti an kan ven thup i a him saling i dir i atu keimah bantuk i nun hi Khrih a si timi au sawsawh mi khan aa khat ne mam lo, aa khat ne mam. Nero nih a dum hna le cu ahcun Paul nih cakuat a ṭial. Paul nih a chimmi cu nun hi kei ka can Khrih a si ko. Mah cu a chimmi cu nun hi Khrih ca cun thih bak a si ee. Nun hi Khrih ca cun nun ngam a si. Nun hi Khrih ca cun temtuar ngam a si a ti. Cu a temtuarnak cu khoika dah langhter? Korin cakuat pahnihnak ah langhter. Ka rel hmanh la mu, van ngai u law, rak zoh u law. Khrih sal an si maw? Anmah nakin sal ṭha deuh ka si. Mihrut ka lo ai ne. Anmah nakin fak deuh pi in rian ka ṭuan. Thong voi tam deuh ka tla. Tuknak voi tam deuh ka ing. Thihnak in dengmang in voi tam deuh ka um. Voi 39 tuk timi kha Judah mi sinin voi nga ka ing. Rom mi sinin voi thum an ka tuk. Voi khat cu lungcheh ka ing. Tilawng rawh voi thum ka tong. Voi khat cu suimilam 24 chung tiah ka tang. Ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton. Mifir ṭihnung zong ka ton. Ka phun hawi Judah mi sinin ka ton. Jentail mi hna sinin harnak ka hmuh. Khuapi chungah khuapi chung ummi thil ṭihnung ka ton hna. Ramlak ah ramlak i ummi thil ṭihnung ka ton hna. Rili chungah rili chung i ummi thil ṭihnung ka ton hna i ka hawikom ṭha taktak a rak ka hawikom taktak an rak si lo. Mi hlennak kha ka huah tawn. Rianhrang ṭuan a um zungzal. Zan it loin voi tampi ka um a herh tawn. Tihal le rawlṭam voi tampi ka ing. Rawl ei awk ngei lo le dornak ngei lo le hnipuan loin ka um tawn. Cun a dang cu zeihmanh chim lo. Khrihfabu zawn ka ruahnak nih hin nifate a nenh in a ka nenh. Cucaah cun Paul hi Jesuh Khrih nakin a tuar deuh tisa in an rak timi hi si cu. Paul hi Judah mi nih voi 30 le voi kua in voi nga bak an phomh e. Rom mi nih voi thum bak an phomh e. A donghnak ah martar in a thi. Rawl ei lo hin zeiti voi tam tuk. Kan nih cu zarhpini pumh i kan rak rat i rawlṭam breakfast ei huaha man lo thaithawh ei huaha man lo laklawh nawn kan um hmanh ah kan thaw. Kan huam huaha lo hi ei. A zei bia rawl lo na um na caan a tam tuk. Ti lo na um caan a tam tuk. Ihnak hmun nei lo um caan tam tuk. Tlai deuh cu chim lo zan khua ka dei lengmang hi Bawipa ca a tam in a tam tuk ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ca i a temtuar ning khuaruahhar si. Culawng maw si hlah, a kaltak dih cu ta. Thangṭhatnak vialte a kaltak dih. Upatnak sinak vialte a kaltak dih. Jerusalem Council bak i cabuai sape se le a ṭhu i zung a kai mi pa vialte a kaltak le umnak ngei lo zanṭim ah khuamang ah ramlak ah thingtang ah ruah pasur lakah har ciahmah tein zeiti keimah tein rian kai ṭuan a ti. Amah tein rian ai ṭuan le tembing taktak la har taktak in pei Khrih caan a rak nun cu le na. Cucu cu hei nun hi Khrih a si a rak timi kha si cu le na. Amah lawng maw si hlah ee. Zultu 12 vialte an nunnak kha zoh u cu lawng te an rak si dih kha. An nupi in kaltak kha an fale an rak kaltak hna kha. A zeitin donghnak ah an rak thi ko lo maw kha? Fangkua fanghra pek men hin Bawipa ca ka ṭuan e ka nung e tiah maw kan ti sual lo ding ah ka duh ngai te. Ne ni caan ah hin aw hika ummi vialte nih ram le miphun kan dawt ka ti le ram le miphun caah zakhat hna kan pek si ko lo maw? Zahnih hna kan pek. Kan nih nih cun e kan thawh tam tuk e cu e khai kan ti ngai ngai tak te ti lo kan u kan nau cu an nunnak an ngeihmi an kut pakhat te khan pek pahnih khan pek an nunnak vialte an pek dih dahawh. Khi hna pawl pekmi le na pekmi hi cuai thlai ti ahcun nang na pekmi kei ka pekmi hna cu zeihmanh si lo. Cu bantuk te cu si u le nau hna. Bawipa ca kan i pe ngai kan ti le thlakhat ah voikhat meeting kan hei kai. Kan nih bu le bang cu meeting kan so le thlahnih ah voikhat lawng si cang le thlahnih voikhat meeting hman hi kan kai huam huha lo. Cu hman ah a dih hlan ah hin kan chuak hoi. Ka hei langhter duhmi cu Khrih ca kan hung tiah kan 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 ti ko nain mi hi pa Paul harnak le Paul temtuarnak le na temtuarnak hi le Jesuh Khrih temtuarnak cu cuai thlai awk a ṭha lo u le nau hna. Zeitluk in dah Khrih caah an rak nun ti hi langhter ta ka duhmi si. Culawng maw si hlah ee. Vawlei cung i zumtu vialte, zultu vialte cuticun nemnak an rak tuan i Khrihfa hmasa hna vialte an rak tuar i missionary vialte hna an rak tuar i harnak phun zakip an rak tuar si. Mah hika i hmanthlak khi ka le kap deuh i a ummi khi Perpetua le Felicity ti si. Mah Carthage ti an ko i atu lio khua ahcun Tunisia a si i phundang ka chim sian Africa ram a si. Mah hi AD 203 ah maw AD 200 le zabu pahnihnak te ah khan Pathian thawngṭha a rak kar tikah khan hi nu pahnih hi mah hika Perpetua kan timi nu mirum si cu a pa hi mirum ngaingai a si. Mirum ngaingai a si. Jesuh Khrih a zum. Jesuh Khrih a si le Rom pawl nih Rom Pathian biak an fial hna i hi hna nu pahnih te hi Pathian nan bia lai an ti. Hi nu Perpetua kan timi cu mirum a si. Fate zong a ngei. Sihmanhsehlaw kai let kho lo a ti. A pa nih an in thah lai a si kho lo a ti. Tangka tampi in Rom cozah sinah khan a va kat hna. That hlah u ti a va lem hna. Si aw kan in bawmh ko lai an ti. Na fanu nih Jesuh Khrih ka zum lo timi te ka khat te chim sehlaw thihnak in a luat lai ee. Sihmanhsehlaw minu an hal tikah beel cu beel an si ko. Pangpar tonak beel cu beel a si bantukin ai thlen khawh lo, beel a sinak ai thlen khawh lo bantukin Khrih ka zumhnak ruangah cun Khrihfa timi cu kai thleng kho lo, ka identity a si ti. Ka muisam ka identity ka sinak hi Khrihfa a si cang caah hin bel cu bel bel cu ukang ti awk a ṭha lo, bel cu motor ti awk a ṭhat lo bantukin Khrihfa ka sinak cu zeihmanh i thleng kho lo. A fate hi a pa nih an va ken tawn le na fate na zaangfak lo maw? Na fate hi na thihtak ding ah hin ngakṭah tein um ne lai hete na zaangfak lo maw tiah an ti le Bawipa nih a zoh ko lai ti. Keimah nakin Bawipa nih a dawt deuh ti. Ka nu kan dawt tuk a ti. Ka pa kan dawt tuk a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh ka dawt deuh ee. Kei cu Khrih caah ka nung ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A salnu te he tuak hmanh u. Mah cu Roman thah cuahmah lio hna i kum 200 bu 203 lio bak a si cu. An tlai hna la donghnak ah cun ciartuar ah an chuahpi hna le cuka ciartuar ah cun sahrang cawki sau taktak mi pawl suk bak i su mi pawl sahrang kan auh hna le thua pat hna seh bar ce hna seh seh hna seh an ti le an rak thlah cu an rak thla la rak ra le a seh lo. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i cu tluk i mithah mang bak i a hon tlimi bak cu a hmai kan phak ah a dir ee ti a seh lo. A si kho ne lo an ti zeidah an tuah? Vainam in mithatmi gladiator pawl khi mah tia tia pumrua ṭha takmi vainam bak in cung in an thlah hna lam va zuang le an thah hna. An thah hlan ah hin a timi hna cu ka dawtmi neni ummi vialte hna Jesuh Khrih hi ka khamtu le ka bawi a si. Jesuh Khrih cu zei he hmanh ka thleng kho lo. Khrih caah kan nung. Cucaah cun nanmah pawl zong nan ralchia hlah u. Kanmah bantuk Khrih caah rak nung ve ko ti hi thazaang an pekmi hna a si. Cu nih cun vawleipi tuanbia thlen cu. Cucaah cun Martha ni sarih hi zeidah si perpetual le felicity caah tiah holiday bantukin Rome, Roman pawl, RC pawl nih cun an tuah piak hna i hi hna pahnih philh lonak celebration kum chia te an tuah piak pengmi hna a si. Nu an si nain a pa a rum tuk, mirum an si, fanu nei a si, chungkhar nei a si, a siang lo hnu khel he a dawt tukmi a si nain Khrih ca i thih le temtuar le vainam i martar thi kha ai thim deuh. Cucu Pahnihnak i khika zawn i ummi ramlak i ummi te khi zeidah si ti sin Antony of the Great. Antony of the Desert ti zong an kawi. Antony of the Great sing Antony of the Great ti zong an kawmi si. Mah cu pa cu Egypt ram ah a chuakmi pa a si. Egypt ram ah a chuakmi si le mirum ngang an si. Milian ngang ngang an si. Sinain cu pa nih cun a timi zei si ti si ahcun zeidah a tuah? A rumnak vialte a kaltak. A chungkhur khar vialte a kaltak. Zeizong vialte kha a kaltak dih le zeidah a tuah ti si ahcun a kal le ramlak ah khi ramlak ah a va kal le phungki Khrihfa phungki a va ṭhu cu. A va ṭhu le Bible ca a re, rawl a ul, thla a cam, Pathian temnak aa hrawm, hachet le maw ti a thlarau ṭhannak ding caah vawlei chaw vialte kha kaltak aa tim i simple te nun kha an cawng. Simple te nun an cawng. Thuam ṭha an i hruk duh lo. Convenient ngai, rum ngai in nuam ngai nun kha an kaltak i cuka hmun ah cun a va kal i mah cu bak cun zeidah a chuak ti si ahcun the father of monasticism ti an kawh pa he. Zeidah si kan ti si ahcun Khrihfa phungki vialte an pa bik a si ti. Mah cu thok cun AD pathum in AD pali in panga hrawnghrang tiang khi Khrihfa phungki a rak lar tuk. Atu i Kawl phungki na hmuh bantuk in ti te an ṭhut bantukin kan nei ve cu kanmah Khrihfa phungki hi a kong a chuah tikah tampi kan i chimh ṭhan te hna lai. Cucu kan nei ve. Ka langhter duhmi cu zeidah ka langhter duh ti si ahcun cu lawng maw si hlah vawlei cungah kan Bible ca Biakam Hlun zongah thluachuak mi pa tiah kan kawhmi pawl hna hi atu ah kan fal kha Abraham nan um lai dah tiah ka ruah. Abraham te hna nan ko lo me. Abraham thluachuah cu kan duh tuk cio si aw. David nan um ko lai tiah ka ruah cu atu hnu man an min hi van et van chap awk ṭha seh David ai chap min nan um kho men. David te hna hei ti bantuk pawl te hna ti bantuk pawl kan duh hna le Pathian nih thlaw a rak chuahnak hna le Pathian nih a cawisannak hna hi kan duh tuk nain kan theih lo kan philhmi tawnmi cu Khrih ca i an temtuarnak kan rak ruat tawn lo u le nau hna. Noah Noah hi kan uar ngaimi a si. Asinain Noah nih kum za le kum 20 dawh Bawipa nawl a ngaih awh. Noah thluachuah cu kan duh tuk nain Noah cu min zong kan i sak i Abraham thluachuah cu kan duh tuk i David thluachuah cu kan duh tuk i asinain kumpi kum za le kum 20 daw Bawipa ca an rak nun cu le nau hna. Cu hnu ah cun a theipar an hmuhmi a si ti kha langhter ta ka duh si. Cucaah ka bia ka fun a si ahcun hika zawn ah Rom a ngan pariat a hme hlei sarih ahcun zeiti Khrih teminnak kha kan i hrawm ahcun Bawipa sunparnak zong hi kan i hrawm ve lai ee. Minung tampi cu sunparnak hrawm tiang lawng hi kan duh. Zei khi dah kan lawh tawn ti si ahcun zei khi dah kan lawh tawn ti si ahcun vailam cung i an ṭahmi pa bantuk lawng kha kan duh. Nihin ah hin paradis ah keimah he kan um ṭi timi sermon cu thazaang kan la tuk. A tuahnak ai tel lo, a fimnak ai tel lo, a ṭhatnak ai tel lo, a zeihmanh ai tel lo nain Bawipa velngeihnak thawngin nihin ah nang cu paradis ah nai din cang a ti. Pathian nih vancung khua a kaiter timi sermon cu kan duh taktak. Zeitik khun ah dah kan duh ti si ahcun thihnak kan ton ah kan duh bik. Cu hmanh ahcun vawlei cung i duh paoh i a nungmi pawl ca ko ah khin kan duh khun. Bible nih a kan duhtermi cu khakha sermon kha si lem lo. Bible nih a kan duhtermi le Jesuh Khrih nih a kan duhtermi cu ahohmanh zulh nan ka duh ahcun fawi te zulh ka ngah lai lo ti bak. Vailamtah nih phurh bak ve lai ti dawh u le nau hna. Jesuh Khrih hi Man U prittat bantuk sawsawh men in fans sawsawh ban prittat uar in kan uar le sihmanhsehlaw Khrih na zultu si cu ahohmanh nih kan duh lo tiah an ṭial cu. Carl Eidelman le bang nih cun not a fan timi ca ka ṭialmi ahcun Khrihfabu tampi le Pathian rianṭuantu tampi le member tampi le nihin i zumtu ai timi vialte hi cu Jesuh Khrih prittat uar in a uarmi lawngte kan si ti. Sihmanhsehlaw Khrih ca i nun ve cu Khrih ca i temtuar ve cu ahohmanh nih kan i thim lo ee ti. Ka ruah lengmang ah a si lai tiah ka ruah. Cucaah Paul nih nun cu Khrih a si a ti tikah hin nunnak cu Khrih ca i temtuarnak nih a zulh ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi te kha tuni caan ah van chim van langhter ta ka duhmi si. Panganak ah Panganak ah Paul nih tunai ah khan ka nun ri ahcun ka duh a ti. Asinain ka nun ri ahcun nanmah ruang a herh deuh a ti. Keimah cu thi ding law vancung khua ka kai lai ti. Sihmanhsehlaw ka nun ri hi ka duh deuh a ti. Zeicah ti si ahcun ka nun ri ahcun ka nun khua a sau lai le ka fanu le ka fapa le chungkhur khar nupi hna ka ṭhi ve lai le inn te lo te zong ka rian ta ve lai le cucun cu bantuk cu bantuk te cu ka tuah ta lai le cuka khua zong ka tlawng ta lai. Ka pawngkam khua tete hna ka pal lomi hna an um hmun nuam tete hna ka kal lomi khua an um ca hin ka va kal lai a ti lo. Paul nih nun hi ka duhnak um ti a thi lai sing ti cang khi a thih hlan ah ai fiang ko mi cu nung ka thi zong ah ka zei poi lo a ti. Sihmanhsehlaw van nung ri ning law nan sinah van ṭhu ri deuh ning ti ka duh a ti. Zei ruangah ka duh ti si ahcun nanmah nih Pathian sunpar le ngannak nan hmuh khawh nakhnga ding caah nan ca rian ṭuan hi ka duh a ti. Nanmah nih Bawipa sunparnak nan hmuh khawh ve nakhnga Khrih hnuzultu nan si khawh nakhnga ding caah nanmah caah hin nun ka duh ee a ti. Cucaah cun zeidah si kan ti si ahcun Paul nih nun hi Khrih a si a ti tikah hin zeidah ai tel? Midang ca, midang nih Jesuh Khrih an theih khawhnak ding ca i va ṭuan, va nun khi, thawngṭha va chim, va phuan khi ai tel. U le nau hna, nun hi Khrih a si ti hi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si ti zumh tiang lawng a dih lai a dih lo. Na zumh bantukin midang kha nangmah na zumh na tincomi Jesuh Khrih Pathian pennak chung an luh khawh ve nakhnga siaherhnak nun, hei zawnruahnak nun, hei bawmhnak nun, a rian ṭuan ve nak ai tel. Zeitindah Jesuh Khrih ca na nun ah Bawipa rian ṭuannak ah tel lo na um khawh? Ka nolh lai. Bawipa ka zum ka zum na ti ṭung i zeitindah Khrihfabu rian ah zeitindah Pathian rian ah i tel loin le paih sasawn Khrih zumtu na si khawh? A si kho lomi si mah kha. Khrih zumtu taktak cu ahohmanh lamkaltu chan in a hlan chan zongin anmah ca lawng an nung kho lo. Keimah van ka kai ah a za timi ahohmanh an um lo. Anmah van kainak in a dih lo. Anmah van kainak in ai thok i midang ca nunnak peknak in a dong ti kha Bible nih a kan cawnpiak khawhmi a kan cawnpiakmi a si. Zo law u le nau hna, Jeim nih a ṭialmi ka uar tukmi um. Thil hi nan duh a ti. Thil hi nan duh le sihmanhsehlaw nan hmu kho lo a ti. Thil a cheu cu nan duh nan duh le nan hmu lo a ti. Nan hmuh lonak chim nan duh maw? Pakhatnak, thla nan cam lo caah a si a ti. Thla hi cam u law cu nan duhmi vialte hi Bawipa nih hin an theihpiak hna lai an pek ko hna lai a ti. Cucaah nan duh lo nan hmuh lonak cu thla nan cam lo caah a si pakhatnak. Pahnihnak cu tin ti ṭhan. Sihmanhsehlaw ti cu a cheu cu ti thla nan cam ko nain nan hmu ṭhiamṭhiam lo. Ne nih rami vialte hi cu nan dihlak in thlacam lomi cu nan si la lo. A tlawm bik rawi lai tal tlawm bik i lai tal ahcun thawhka kha cu nan har kho men a thawh tlaimi hna nan um kho le. Ka hi langhter duhmi cu thlacammi lawngte nan si ko la, a tlawm le tam le a sauh le sau lo le thlacamnak nun a ngei le ngei lo lawngte kan si lai. Sihmanhsehlaw a cheu cu thla nan cam nain a ti. Zeiti nan hmu ṭhiamṭhiam lo ti. Zei ruang ah dah nan hmu lo ti ahcun nan i timhnak hmai ṭha lo cu ti cu. Kha a bau cak zo lo. Nan hmu kho lo. Zeicahdah nan i timhmi kha a ṭha lo. Nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil cu nan hal. Zumh awk tlak lo minung hna. Thla nan cam ah cu nangmah siremnak, nangmah duhmi tlamtlinnak, nangmah duhmi nak lawngte, nangmah ca lawngte kan hal cu. Kha bantuk pawl minung kha cu zeiti zumh tlak lo minung a ti. Cucaah cun the motive of prayer timi thlacamnak a phundang ka chim si ahcun kan khuaruahnak kha biapi tuk. Na nunchan hi nangmah ca lawng a si ahcun zumh tlak lo an ti bak lai Bawipa nih. Na rianṭuanmi na business zong hi nangmah ṭhanchonak ca lawng a si ahcun zumh tlak lo an ti bak lai. Na sipuayi zong hi nangmah ca lawng a si sual ahcun zumh tlak lo an ti ko lai. Bawipa nih sipuayi a kan pekmi, tangka a kan pekmi, rian a kan pekmi, fimnak a kan pekmi, thiamnak, hngalhnak, thil ti khawhnak a kan pekmi vialte cu Khrih sunparnak caah hmang ve hna seh ti kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, kan bu ah hin cathiam tampi nan um ko. Holh thiam tam tuk nan um. Mifim tam tuk nan um. Thil thei tam tuk nan um. Mirum tam tuk nan um. Pathian nih khuaruahhar thlawn chuah cuahmah mi hna nan um. Kan i lawm tuk. Asinain nangmah ca lawng i na hman sual a si ahcun Bawipa nih ni ni khat khat cu zumhtlak lo nangmah diriamnak le nangmah ca lawng a nungmi an ti bak te lai. Cucaah Bawipa nih tam deuhdeuh an pekmi le tam deuhdeuh an thlaw an chuahmi cu a sunparnak ah hin rak hmang ve seh ti pei an duh tuk cu u le nau hna. Nun hi Khrih a si ahcun nunnak timi vialte kan ngeihmi vialte sunparnak caah hman ding a si ti kha ka zawn hmun ah a kan cawnpiakmi chim ka duhmi si. U le nau hna, Paul nunnak ah Efesa a ngan pali Efesa ngan pali ah kan hmuh khawhmi cu zeidah si ka ti si ahcun rejoice in the Lord a ti. Khrih nan chungin nan nun Philippi ah Philippi ngan pahnih a hme pakhat ah Khrih chungin nan nunnak ah khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? A ti. Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw nan i zaangfah maw? Khrih chungin nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Philippi ngan Philippi cauk hi dali lawng um le hi Philippi cauk chungah hin dawh rejoice in the Lord timi Bawipa i lawm ko u Bawipa i lawm ko u timi hi voi hlei khat a langhter. Paul hi zei ah dah ai lawmh ti si ahcun vawlei thil ai lawm lo. Zei ah dah ai lawmh? Khrih chung tu ai lawm. Jesuh Khrih in zeizong vialte a tling ka ti kha Pathian in zeizong vialte an pe lo nain Pathian in Jesuh Khrih an pek i Jesuh Khrih in na herhmi dihlak vialte a tling dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na duhmi paoh cu an pe lai lo. Cucu a fiang bak. Pathian nih na duhmi vialte pek aa tim zong ai tim lo. A plan zong a kan ummi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai timmi cu na herhmi vialte an pek dih. Aho, aho chungah? Jesuh Khrih chungah an pek dih. Cucaah cun Paul nih a kan cawnpiakmi cu si Khrih chungah khan i lawm u a kan ti. Minung tampi cu kan i lawmhnak hi Khrih ah si loin leng ah a si. Sak lo mei? Fanu fapa kan ngei tahchunhnak ah kan fanu le kan fapa le hna an zia ṭhat deuh poah zeitin kan i lawm ko lo maw? Kan i lawm. Kan tha tho maw? Kan tha tho. Kan duh ning an si lo poah in dah kan um kan lungrawk ko lo maw? Kan lungrawk. Kan nupi le zong kha kan duh ning paoh in um ah khan zeitin kan i lawm ko lo maw? Kan i lawm. An um lo paoh le kan si hret dih pasal pawl. Cuve bantuk nupi le hna nan var te si ding lo te cu chip chip te man in lawm ko lo maw nawm tuk. An van din sual an i ngai lawng te nan khat ve. Nan i lawmhnak hi thil ah si cu a minung hna si cu. Nan chaw nan va hna si cu. Tangka nan ngeih deuh le nan hna ngam cu. Nan ngei lo deuh le nan lungre thei cu. A ngaingai te ti lo ahcun Paul tu nih kan cawnpiakmi cu nan nunnak hi Khrih chungah bunh u. Khrih ah ni lawm u a ti. Khrih nan i lawm ahcun na u na nau kha a duh le a ṭha kho a chia kho lai nain Jesuh Khrih nai lawm ahcun cu bantuk thil vialte cu tuar khawhnak thazaang an pek lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah Paul aa nuamhnak hi Paul i a nunnak hi Khrih ah a hram a bunhmi a si ti kha langhter ta ka duh. Ka bia kon fun lai. Cucaah u le nau hna pakhatnak bik ah chim ka duhmi ka biafunnak ah chim ka duhmi cu kannih cu Pathian sermi kan si, Pathian ta kan si, Pathian muisam loin sermi kan si. Kan title hi motor ka siseh law kan title hi Jesuh Khrih dah si cu. A ngaingai te ti Pathian muisam cuang timi the image of God timi Pathian muisam ti hi Pathian ta nan si tinak ka si cu a sullam cu. Cucaah Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser. Pathian nih nangmah zong an ser. Cucun Pathian mui na lawmi a ruang cu Pathian ta na si. Cucaah nangmah cu nangmah ta na si lo. Nangmah cu Pathian ta na si ti hi pakhatnak ah kan zoh tikah kan hmuh khawh. A pahnihnak Pathian ta kan sinak a kan cawk ṭhan cu zeiti? Aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti a voi hnihnak. A voi khatnak cu Eden dum bak ah Pathian ta kan si i a kan ser i Pathian nih ka ta timi cu zeih. The image of God Pathian muisam sinak pi hi na kan pek cang. Cu dih hnu ahcun Jesuh Khrih in ra le Fapa Jesuh Khrih a thisen le a nunnak in a voi hnihnak dakaw a kan cawkmi kan si cu u le nau hna. Pathian ta na luat kho bak lo. Original in nang Pathian ta na si i nihin hrin ṭhanmi nangmah le keimah hi a voi hnihnak Jesuh Khrih nih a ta sinak a nunnak bakin a kan cawkmi kan si. Na kut zong in na ta sa kho lo. Nan pum cu zeiti Thiang Thlarau biak na na pum zong na ta si kho lo, na kut zong na ta si kho lo, nai dawhnak zong nangmah ta lawng si lo. Zeihmanh in na ta um lo. A dihlak in Bawipa ta lawng te a si. Bawipa nih a voi hnihnak an cawk bakmi na si ti kha hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, Khrih sunparnak caah Pathian caah Jesuh Khrih caah dakaw Bawipa nih hin a kan sermi le a kan tlenhmi kan si cu. Kan donghnak bik i ka chim si ahcun Kolos a ngan pakhat a hme 16 ka zoh kan zoh a si ahcun Pathian nih hin Khrih thawngin van le vawlei a chung ummi thil vialte hi a ser dih hna i hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawl ngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i zeitikah donghnak Khrih caah ser an si. Kolos a ngan pakhat 16 ahcun khuachia hmanh hi Khrih sunparnak caah ser an si a ti. Thlarau ṭhalo kan timi hmanh hi Khrih sunparnak caah ser an si a ti. Hmuh khawhmi vialte zong hi Khrih sunparnak caah an si i hmuh khawh lomi vialte zong hi Khrih sunparnak caah an si i sermi vialte a si ee. Jesuh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan bia kan donghnak ah chim ka duhmi cu aw ka nunnak kan timi hi Jesuh caah dah mu rak si. Ka fimthiamnak cu zong Jesuh caah dah mu rak si. Ka tangka zong hi Jesuh caah mu rak si. Chungkhar nu le va kan rak dirhmi zong hi Jesuh caah mu rak si. Fanu fapa Bawipa nih rak kan pekmi zong Jesuh caah mu rak si. Jesuh ca bak ah Pathian ca bak ah Khrih ca bak ah hei a rak si ko hi ti hi Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiak i Paul nunnak ah pakhat hnu pakhat kan zoh tik kan hmuh khawh mi si. Cucaah nang teh Khrih caah na si maw? Kei ka caah cun nun hi Jesuh Khrih a si ko tiah kan ti kho ve lai maw? Khrih caah kan nung kho ve lai maw? Jesuh Khrih ca i a nungmi cu an thih tikah hin ti hinnak i a ṭha deuhmi an hmuh ee ti. To live is Christ, to die is gain. Jesuh Khrih ca i a nungmi paohpaoh cu an thi tikah hin hinak i a sunglawi deuhmi, a ngan deuhmi, a ropuimi sunparnak kha Bawipa nih a pek hna, a hrawm hna ti. Sihmanhsehlaw Khrih ca i a nung lomi paohpaoh cu an thi cu an loh cikcek a si. Thilo nung lo i an kawlmi vialte an lo an a lo dih cikcek pinah zungzal in an lo ee. Cucaah cun Jesuh Khrih ca in nun kan ti tikah hin Khrih ca na nun tikah hin zeizong vialte caah ai tel chih cu u le nau hna. A ngaingai taktak ti lo ahcun Khrih ca i a nung bakmi Bawipa ai bochanmi Bawipa ca a nungmi cu nan pawngkam ca zongah ai tel cang cu te automatic in Bawipa ca nan rak nun tikah khan a theipar kan rak zun cang cu te. Nan miphun zong nih kan zun cu te. Nan Khrihfabu zong nih kan zun cu te. Zum lotu zong nih an zun cu te. Khrih ca na nun tikah khin ai ka sung patla ti ruat hlah. Na nung deuhdeuh. Na man a sunglawi deuhdeuh. Na nung deuhdeuh. Na thluachuah a ngan deuhdeuh ti hi Khrih ca in nun nih a kan cawnpiakmi a si ti hi tuni caan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thar thluachuah dah kan pek piak ko seh.